Kiban? Kiban, kiban, kan? Boleh? Dua boh, taat dan maksiat. Taat saboh, maksiat saboh. Ya. Kiban? Nyoe seolah-olah dah dua boh dua. Bermula sabar bagi kamu atas berbuat taat akan datuk itu terlebih mudah bagi kamu daripada sabar atas berbuat maksiat akan datuk. Baru nyang titik. Kiban bapakmu? Sabar atas geutanyoe berbuat taat itu terlebih mudah daripada geutanyoe, ya kan? Terlebih mudah berbuat maksiat atasku. Bacut dong tu hadis. Bacut dong. Nyan karab saban lagèe meunoe, lagèe tu kan, sembahyanglah kamu, kan dengan geuyue sembahyang. Nyan kan wajéb. Berarti kan langsung Allah nyang yue. Nyan wajéb. Tapi na bubu laén nyang kira-kira nyang yue, tapi wajéb cit, ya, wajéb cit bagi tanyoe. Ataupun keharusan bagi tanyoe, tapi tanyoe kadang-kadang hana ada bubu nyan. Karena nyang terpikir man seumayang mantong, nyang laén hana geupikir, miseu contoh. Contoh miseu. Na ibadat-ibadat laén. Na, kan hana geupikir lagi. Contoh, nyang fokus seumayang, lagi bagi zakat ka beu, puasa ka beu. Padahai nyang wajéb. Nah, jadi lagi nyan. Padahai gimana? Karena nyoe panyang apa ji, dia madu dua taat ngon maksiat. Keunoe bermula sabar bagi kamu atas berbuat taat akan datuk itu terlebih mudah bagi kamu daripada sabar atas berbuat maksiat akan datuk. Sabar dalam berbuat taat lebih mudah, oh, hana pakai biaya. Tanyoe sabar dalam berbuat taat kan tidak pakai biaya. Lagèe nyan keu kembali. Nah. Hana, lebih mudah. Lebih mudah, hana pakai biaya lebih. Atas geutanyoe taat tanyoe berbuat ibadat nyan. Nyan kan? Nyang geuyue cit lagèe nyan. Lebih mudah. Ha? Lebih mudah tanyoe sabar taat daripada tanyoe sabar berbuat maksiat. Lebih mudahnya. Jadi inti jih peue? Kon brat that tanyoe taat untuk berbuat maksiat. Karena pakon? Inyoe ibadat beunong cit ka geuyue, inti jih lagèe nyoe. Tapi hal-hal yang lain untuk maksiat, payah untuk tanyoe sabar. Meunyoe ibadat kan cit mudah untuk tapeubuet taat. Ha, mudah untuk tasabar. Mudah. Ai, lam sembahyang, lam sembahyang kan, sabar tanyoe tapreh ilmu teungoh ya. Kena watèe nyoe. Tapi kalau berbuat maksiat, brat. Brat. Payah talom-lom dan lagi, lagi ureueng berzina kan payah lom-lom. Payah. Dia menolong, dia peubuet maksiat tapi perlu modal. Perlu modal. Perlu modal. Dia kena perlu modal memang you. Ibadah you nak ibadat tu hana ya. Tapi sabar tanyoe dengan keyakinan tanyoe beutôi. Ya. Tapi yang meunyoe maksiat, haji nyoe geutanyoe alèh tasembahyang, na nyang maksiat nyoe. Sabar tanyoe, nyoe tasabar tanyoe untuk takheun keu gob pokok nyoe, kon payah. Jinoe lheueh seumayang taduek saboh tumpôk eunteuk. Nyoe uroe nyoe lôn sabar lôn hana kumarit lidah lôn untuk takheun keu gob pokok nyoe. Nyan payah tanyoe dah. Lebih mudah tanyoe berbuat ibadat dan zikir. Lagi nyan, lebih mudah lagi nyan. Daripada geutanyoe lheueh seumayang, lheueh ibadat, taduek saboh tumpôk, takheun keu gob, lebih payah. Mana lagi nyan? Ya. Ya. Sabar untuk berbuat maksiat, ada tanyoe. Sekarang. Bermula meninggalkan dosa itu. Bermula meninggalkan dosa itu terlebih mudah bagi kamu daripada kamu rasai azab akhirat. Ya. Rasai azab akhirat. Bahasa Jakarta ini. Rasai. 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 Kamu. Rasai kamu. Ya, bermula meninggalkan dosa itu terlebih mudah bagi geutanyoe daripada kamu rasai azab akhirat. Iban. Leubeh mudah untuk tatinggai dosa, meusti na niet tanyoe niet brok. Leubeh mudah nyan tatinggai ju daripada teungoh brat lé keunoe azeub. Nyang lagi. Jadi, tatinggai dosa nyoe lebih mudah daripada tanyoe teungoh diazab dalam dunia. Jadi, tanyoe leubeh gét berbuat baik daripada tanyoe takut dengan azab Allah Taala. Daripada geutanyoe teungoh diazab. Ha? Meunyoe han tatem tanyoe tatinggai dosa geutanyoe, ha? Takot nyoe teungoh leubeh brat azab akhirat nyan daripada nyang di donya nyoe. Meninggalkan dosa itu terlebih mudah. Bagi geutanyoe, tatinggai dosa, mudah bagi. Ha. Daripada tu, pada geutanyoe rasai azab akhir, daripada kamu rasai azab akhirat. Mudah. Kiban Pak Mun? Bermula azab dunia itu terlebih mudah daripada azab akhirat. Oh, gitu. Udah teupeue nyang mana bawah? Azab dunia nyoe leubeh mudah, leubeh pui daripada azab akhirat. Ya. Lagi nyang sibalik, tatinggai, meninggalkan dosa itu terlebih ringan, maknanya mudah daripada geutanyoe rasai daripada azab akhirat. Hai anak Adam, semuanya kamu sesat. Banmandum geutanyoe sesat. Melainkan barang siapa yang Aku tunjuk akan dia. Dan sekalian kamu itu binasa. Ya, nyang phon bunoe sesat geutanyoe kheun Allah. Banmandum tanyoe, tanyoe sesat. Bagi soe nyang hana sesat, bagi ureuëng nyang ka geupeutunyok lé Allah Taala. Taufik, hidayah. Ya. Baru mita geutanyoe gadôh keusesatan. Ka geupeutunyok taufik, hidayah Allah berikan nibak tanyoe, baru bisa geutanyoe menjalani untuk pengenalan geutanyoe ngon Allah Taala. Ya. Nyang ka paham kira? Dan sekalian geutanyoe nyan binasa, melainkan barang siapa yang Aku lepaskan akan dia. Beuna teupeue cit geutanyoe banmandum binasa. Melainkan barang yang Allah tunjuk bunoe dan Allah lepaskan akan diri kita ini. Dan sekalian kamu itu jahat. Banmandum geutanyoe nyan jahat, melainkan barang siapa yang Aku pelihara akan dia. Ya. Banmandum diri geutanyoe jahat. Melainkan barang yang telah Allah pelihara akan diri geutanyoe, maka tobat oleh kamu akan Daku. Maka ketikanya Allah sebutkan, maka tobat diri geutanyoe nibak Allah Taala. Tobat diri geutanyoe nibak Allah Taala. Tobat oleh kamu akan Daku, niscaya Aku kasih akan kamu. Barô meurumpok geutanyoe gaséh, barô meurumpok tanyoe sayang, nyang Allah sebutkan bunoe tanyoe sesat, tanyoe binasa, dan tanyoe ureuëng nyang sakét. Gadôh daripada nyang geuseubut nyan, keutika tanyoe bisa lagée tobat nibak Allah Taala. Ya, tobat. Ya. Ya kan? Barô meurumpok kasih sayang Allah. Barô meurumpok tanyoe kasih sayang Allah. Ya. Dan jangan kamu binasakan akan segala rahasia kamu. Bék tapeubinasa akan segala rahasia kamu, rahasia geutanyoe daripada barang siapa yang tiada tersembunyi rahasia kamu. Barô meurumpok geutanyoe gaséh Allah keutika geutanyoe nyang geuseubut lé Allah Taala bisa tobat tanyoe daripada Allah Taala, barô meurumpok kasih sayang Allah. Dan jangan kamu binasakan akan segala rahasia kamu. Bék tajeuet keu binasa. Uji nipu, jeuet lagée tobat Allah Taala. Inoe kon janji Allah bu. Rahasia Allah Taala bu. Keutika geutanyoe ka meutobat, keutika geutanyoe meurumpok keubajikan kasih sayang Allah Taala, bék tasia-sia rahasia, rahasia nyan. Rahasia janji Allah Taala nyan bék tasia-sia, bék tasia-siakan. Nyan daripada barang siapa yang tiada tersembunyi rahasia kamu. Balik bahasa. Pengajaran yang kesembilan, berkata Allah Taala, "Hai anak Adam, jangan engkau laknatkan akan semua. Jangan engkau laknatkan akan senamal makhluk." Semua makhluk, kan? Ada semua. Semua. Semua makhluk. Maka kembalilah laknat itu atas kamu. Yakni jangan katakan si fulan laknatullah atau binatang ini laknatullah dan jauh daripada rahmat Allah. Nyan kheun Allah bak penilaian itu. Nyoe kheun Allah langsung. Jangan pernah geutanyoe peue-peue mantong. Bék na tom teukeuluar di dalam bahasa mulot geutanyoe talaknat segala makhluk. Berarti hanjeuet berarti nyoe, lam kitab nyoe. Yahudi laknatullah. Hanjeuet tanyoe. Oh, hanjeuet dah. Meunurot nyoe lé. Israel laknatullah. Menurut nyoe leupah nyoe lé? Segala makhluk lah. Ikon makhluk. Segala makhluk. Segala, meunyoe lagèe Yahudi kon segala. Khusus. Tapi lagèe nyan. Meunyoe ka makhluk nyoe ka umum. Umum. Meunyoe leupah nyoe, berarti ada lagi tu. Oh, maka keu nyoe. Nanti nak bab lain tu nyang nyan, meunyoe bak nyang leupah nyoe, nyoe kheun Allah kan lagèe nyan. Ikon na bahasa bak kias lain tu. Kira kitab nyoe. Jangan engkau laknatkan akan makhluk, semua makhluk, maka kembalilah laknat itu atas kamu. Meunyoe tanyoe meulaknat yang namanya makhluk, peue-peue mantong lah makhluk ciptaan Allah, talaknat, maka laknat itu kembali nibak geutanyoe. Ha. Nibak tanyoe, tamah cit talaknat droe geutanyoe. Dan yakni jangan katakan si pulan. Nyan dikheun si pulan. Nyan si pulan jih, manusia jih, manusia takheun lagèe nyan. Laknatullah. Nah, langsung nyoe, leupah nyoe. Hanjeuet takheun, ha? Maka meunyoe na takheun lagèe nyan, maka kembalilah laknat nyan bak dah. Ha. Atau takheun binatang ini laknatullah, jauh daripada rahmat Allah. Ah, ni laknat. Ini bahaya dah. Kaméng laknat. Kaméng takheun kaméng, keudroe laknat takheun kaméng. Mi lagèe nyan cit binatang. Di binatang makhluk cit. Keudroe jih. Nyan. Nyan rot bak tanyoe. Hai anak Adam, berdirilah tujuh petalan langit di dalam hawa, yakni dalam lapang dan usang dengan tiada tiang, dengan nama yang satu daripada segala nama-Ku, kata Allah. Dan tiada betul hati kamu yang satu dengan seribu penjuru penjara, dan daripada kata kitab-Ku, hai segala manusia. Pengajaran. Pengajaran, eh? Oh, ya. 1000 pengajaran, oh, 1000 pengajaran daripada kitab-Ku, hai segala manusia. Seperti tiada lembut batu di dalam air, demikianlah tiada memberi bekas pengajaran ini pada hati kamu yang keras. Hai tem leumoh até geutanyoe, sehingga pengajaran-pengajaran yang diberikan di dalam kitab-kitab nibak geutanyoe, meunyoe hana trok pengajaran. Lagèe contoh ibaratkan bunoe seperti batu di dalam air. Batèe nyang di dalam ié nyan na tem leumiet jih, na tem leumoh jih, hana item. Bèk seumpat lagèe nyan droe geutanyoe. Maka berikan cok iktibar pengajaran bagi geutanyoe. Hai anak Adam, betapa kamu baik naik saksi bahwasanya kamu hamba Allah. Maka teupeue geutanyoe ka naik saksi geutanyoe. Nyang mana bahwa geutanyoe takheun bahwa lôn nyoe hamba Allah, kemudian kamu durhaka akan Dia. Teuh dalam peujeuet geutanyoe. Mantong dalam rahim ibu geutanyoe, tapi ka naik saksi bahwa Allah Tuhan geutanyoe, sehingga ka lahé ateueh donya, tanyoe durhaka nibak Allah. Nibak Allah. Jadi, rasakan nyoe. Beutôi mana? Dan betapa kamu doai akan bahwasanya mati itu sebenarnya. Tateupeue geutanyoe nyang mana bahwa maté nyan pasti. Mati itu adalah sebenarnya hidup yang nyata. Maté nyan adalah hidup nyang nyata singoh. Tateupeue tanyoe, teupeue taakui. Nya, padahal kamu benci akan dia. Padahal droe geutanyoe benci bak maté. Kadang tanyoe galak that keu dunia, udeb di dunia. Dan kamu katakan dengan segala lidah kamu, tamarit deungon lidah geutanyoe akan barang yang tiada di dalam hati kamu. Nyoe tamarit geutanyoe nyang hana marit, nyang hana di dalam hati geutanyoe. Sangkakan yang demikian itu kecil, padahal ia pada Allah Taala itu amat besar. Tamarit ngon lidah geutanyoe, alah, oi, nyan kon alôh. Nyan kon buet nyang alôh. Oh, hana tasangka bahwa geutanyoe di bak Allah Taala nyang tamarit nyan rayeuk. Nyoe bahaya kan? Pelajaran kat nyoe. Ya. Ka jeuet? Nyang dong, dua boh pengajaran bak geutanyoe nyoe. Mudah-mudahan jeuet bermanfaat bagi geutanyoe. Pengajaran yang kedelapan dan pengajaran yang kesembilan. Yang sangat berharga bak tanyoe adalah pengajaran kesembilan nyoe, sempat até geutanyoe keras bagaikan batu. Yang dalam, di dalam ayat yang diberikan pelajaran bagi kita. Juga, ya, sampai geutanyoe. Maté nyan tateupeue. Apa? Pasti maté nyan. Pasti. Tapi tanyoe, ya, ka teubalek. Padahai tatanyoe maté nyan macam maté. Padahai tapeugah nyan, na galak ka maté. Ada tu maté tapeugah gob kan. Pungo lagi muka. Maté cit ka pasti juga. Mana tapeugah na galak. Mana galak aku dah tinggal ingat tanyoe maté tadi. Tinggal keu maté. Tinggal-tinggal tanyoe dekat tanyoe dengan Allah Taala. Payah. Nyang keu kana tanyoe ka teringat keu dunia, sehingga geutanyoe benci kepada kemati. Padahal tateupeue tanyoe bahwa maté nyan pasti. Pasti. Sallallahu ala sayyidina.